Ku henter mi alma, ku henter mi bida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi. I mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo tende un dande sona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Divisa un bachi bachi di kota mi hendenan. Si bo tende dushi si manda ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Dushi! Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo hincha ta mi hendenan. Yanche corner beiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di rincon ku wapamenta mi hendenan. Subi serita marupa hunga weg'i dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, sa ki ta nan fiesta, sanger nobo a yega. Chio, ay Kiki. Laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate kota pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi! Oh, yeah, yeah, yeah. Chanso, con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Feliz anochi, feliz anochi na nos hendenan di The Shining Light. Nos ta un bia mas ku un dushi programa ku bosan a kustumá tur djamars anochi. Ya awita nos ta mas ku un dushi programa. Mi kasá, bonochi, feliz anochi abo tambe mami. Bonochi Dushi. Bonochi na tur nos esnan ku ta skucha nos, esnan ku ta sinta ta wak nos via Facebook òf YouTube. Kaminda ku bo ta, danki di ta den nos sintonia. Awenochi tambe un bia mas nos t'ei pa sirbi bosnan ku un otro tremendo programa di The Shining Light. Sí, sí, Un awe, entrevista. sí, awe nos tin entrevista. Bo sa kada bes nos nos tin, mi ta bisa ku e hóbennan ta ta bo sa ta mas ke nan tiki mas grandi pasobra nos tin diferente tipo di hende den nos programa, pero mi ta gusta ora nos tin e hóbennan den nos programa. Anto awe nos ta tin Genio Bok Bokshoven. Sí. Bo sa ora mi a bay wak e e manera ki e manera ki ta tantu kos Sí, hopi tan kos ya e ta hasi. tantu kos e manera ki tin ta hasi. Ami no Tantu talento tin, eh. Awor bo sa mi no sa kon e ta kombiná tur e kosnan aki. Kon e tin tempu pa hasi esaki e ta e ta e ta hasta e ta organisa organisa kos ay no mi no si mi a bay wak mi ta tantu kos mi a topa anto Wala. mi ta kere ki bo ke bisa? E ta pa e ta traha tambe den Verzorging, e ta hasi algu apart. Tambe. Tambe ei. Wow. Nos tin sabi no, Djishanan, bo san sintonisa bo mes a del, pasobra esaki ta un di nos hobennan di talento di Kòrsou. Anto den e trayektoria ku nos ta wak e kosnan di Djenyo, no awe pasobra nos ta vòlg Djenyo pa basta tempu kaba. Anto ora mi wak Djenyo tin años ku el a traha pelikula, bo sa, anto e ta asina hoben. Anto e tin asina tantu kos tras di lomba, mi ta bisa hòmber, tremendo. Nos aki ta great, nos programa ta pa nos duna rekonosementu na nos hendenan. Korekto. Anto awe ta pa mi hopi honor mi pa mi duna Genio Boxovo rekonosementu, mi a siña konosé kuné via via nos sobrino Riangelo Escodina ta un hoben tambe tan talentoso, pero laga nos no no laga e warda muchu mas, laga nos subié mesora riba tarima. Genio, bonochi, bo tardi na Kòrsou. Bon tardi, bon nochi, Hulanda, saludos. Danki, danki, danki tio, danki pa e oportunidat. Mi ta sumamente kontentu i agradesido ku mi haña un oportunidat den e programa aki. Zuiver. Danki. Welkom, Shenyo. Bo tambe di nos parti tambe danki pa risibí e, ya, aseptá nos invitashon. Pasobra bo mes sa, bo ta, bo ta tin skema, bo ta tin un plekje den bo agenda, pasobra bo ta un poko druk. Awe, a clear tur kos pa mi ta Pa mi ta available awe. Top. Wow, tremendo. Tremendo. Ey Shayo, mi ta kere ora mi bisa Shayo Boxover, hopi hende konosé Shayo kaba, pero tòg laat mi kuminsá ku e pregunta ku nos ta puntra no hopi di nos invitadonan, ken ta ken nan ta i tambe Nos duna e invitado tambe oportunidat, ken ta bo mami, ken ta bo tata. Dus den un resumen chikitu ken bo ta i tambe menshoná duidelijk ken ta bo mami i bo tata, Shenyo. Bon, Shenyo Bokshoven, un hoben di bintinuebe aña, nasé bibá na Kòrsou. Yu di mi mami i mi tata, Hubert Bokshoven i Bianca Bokshoven, kual ta mi mayornan. Wal, ami un persona hopi alegre, kontentu, semper kla pa yuda, un hende spontan, un hende talentoso, un hende ku tin mil i un man ku ta bai tur kaminda yuda otro den diferente organisashon. Anto asina ku mi ta, un kara, mesun personahe tur kaminda. De Shenyo. Ok. Awor Shenyo konta nos, di kua, den kua bario Shenyo a lanta? Bon, mi a nase den e bario di Rosendal, esei ta parti di Buena Vista. I nan Sí, aki nan a biba, enjoy mi hubentud, masha dushi mes, ke men te awe nos ta bibando aki nan den e bario di Rosendal. Oh, bo a menshoná en bèrdat ku bo ta un hopi hopi talentoso, nos ta bai un beke den e talentonan, pero pa hendenan ku por ta no sa, ki tipo di mucha Shane lo, su mama lo òf tata lo bisa Shane ta ta na mucha? Bon, ya, manera mayoria mucha mi ta kere, por ta de antes nan lo describi mi como un mucha mala mucha. Pero como mi ta koy ta koy hoben, ta koy mucha, pero segun mi a crece, nos a nos a buta e cabes na pareu si, como un un hoben cu sa, un hoben determina cu sa kico e ke, unda ke bay, anto kico e logra den bida. Bo sa dikon mi ta hasi e pregunta ei awo pi biaha año? Pasobra mi ke pa hende komprondé ku nos tur a pasa den yen kos. Pero ta momentonan den bida ku bo ta skohe bisa bo ke laga e kos den un banda, anto bo ke skohe hasi otro kosnan, bo ke rekonosé bo talento, bo ke rekonosé kosnan ku bo tin pa sirbi otro hende kuné, ta bin un kambio den bida. P'esei mi ta gusta tin ora pa nos menshoná tambe por ta e kos un tiki ménos bon, pero pa hende por komprondé ku nos ta tur hende lan lan ta por ta den den kasnan ku hopi sèn, kasnan ku tur dia ta tin algu, anto ku ta esei nan so ta logra. No, tin hende tambe ku a struggle, pero nan ta kaminda nan ta pasobra nan a perseverá òf nan a pone nan metanan dilanti òf nan a ayuda na di otro. Bo sa, esei ta importante pa nos sa. Exactamente. Anto mane mane tio bisa hoy den struggle bo ta siña mas mas mihó. Dus bo tin ku pasa den kos pa bo siña saka bo lès. Paso ora e bai muchu muchu fásil bo ta Bo bo ta siña, bo ta sa kon duru bo a traha pa e resultado final. Dus ora bo pasa den algu, bo ta na kaminda, bo mes ta manera, hey, dikon? Pakiko? Anto abo huntu, huntu ku bo sintimentunan ta bai saka un konklushon na final ku bo sa, hey, m'a logr'é, pero ora m'a pasa den e kaminda ei, tur esakinan m'a pasa den, anto m'a m'a yega na e punto final. Anto esei ta parti di, ya, mayoria hende a pasa den den dje den bida ku, ya, mi ta kere nos tur sa di dje tambe. Awor Shayo, pa nos bisa ku nos a papia, nos a bisa menshoná kaba bo tin hopi kos ta hasi. La mi wak, m'a topa asta algu riba riba YouTube akinanan, segun mi ta akinan mi wak ku ta ku ta asta. Ey, tremendo, tremendo. Nos ta haciendo nos huiswerk, Shari. Nos ta haciendo nos huiswerk. Mi curpa ta con cu ke papel aki. Wow, mas. Hopi mooi. Ma con, ma con bai way back un rato, 2006. Bon, bon, bon. 2006, e mucha homber ki a debuta den Tumba Hubenil. Konta nos, pasobra mi ta imagina mi ku 2006, kuando abo ta tin e temporada ei? Mi ta tin 12, 12, será? Sí, 12. 12 aña, sí. Sí. Ah, anto, ban, ban pa nos comprende. Ta fe chiquito bo tabata canta cu nan cabo den e cos ta con barol den festival di tumba, Shenyo? Bon, e ta ta, e ta ta un, un, un historia hopi la, e ta un historia hopi largu. Um, m'a cuminsa canta cu mi diesun aña, dies, diesun aña. M'a drenta e grupo Pumpulunchi. Um, m'a wak nan na un actividad, anto mi di, ey, mi semper m'a canta den baño, gewoon na cas como mucha. Pero ora m'a acerca a Mercy Duran, anto el a duna mi oportunidad pa canta den e grupo. Dus pa mi ta ta un honor gewoon pa ta den e grupo ey, pasobra ta mi prome bia cu m'a canta, cu m'a cuminsa canta den un grupo. Djeinan den e grupo keseinan m'a bai participa na Festival di Tuma. Mi bisa mi mama, ey, mi ke bai participa na Festival di Tuma. E prome bia ta ta oficial ta ta na 2005. 2005 m'a bai participa. Ku un komposishon di mi tata mes, e komposishon Awe ta tutu tin. E aña no a bai dje bon ei, ta mi promé bia, dus ya, mi a yora, ah, mira aki, para ketu. Pero e di dos bia ta ta Shon Legria yega ku un komposishon di Elesenia, kual a hasi un furor e dia ei, paso mi ta ta mas bibitu, mi ta ta tin mas jeitu, bo sa kon, dus a bai hopi bon. E di dos a mi a bolbe bai, mi a kai den finalista, di tres bia mi a bolbe bai, dus e tabata un eksperensia hopi great ku djeinana mi di no, e koki ta kantamentu ta pa mi. Di mes mi a bira grandi, mas di diesinku aña mi ta por a partisipá mas. Anto mi a sigui ku e trayektoria di un kanto pa Kòrsou, mi a sigui ku Kantadó Mayó, mi a sigui partisipá, mi a bai songfestivalnan, mi a kuminsá drenta den e rango di komponé kanshonnan. Dus mi a sigui krese, krese. Bo bisa e promé stapnan tabata un pulunchi, Festival di Tumba Hubenil, anto mi a haña eksperensia pa sigui bai mas dilanti den e parti di músika. Anto nos a sigui, nos a sigui komponé mas kanshonnan. Mi no a logra gana Festival di Tumba, pero sí mi a komponé na 2016, dus dies aña despues ku mi a partisipá, i mi a logra ku e título máksimo e tempu ei, ku Roxanne Roxy, ku a sali Reina di Tumba Hubenil, ku e tumba Eksitoso. Ok, ta un tumba ku abo skibi esei ta? Sí, sí, korekto. Tremendo, tremendo. Awo Sheño, kon bo a bini, kon bo a sa ku bo por kompositá kanshon? Pasobra mi ta kere pa otro hóbennan ku ta skucha, ta algu pa motivá nan. Mi sa ku boso ta hasi hopi kos pa motivá nan, pero manera esaki ta un talento ku bo no tabata sa ku bo ta tin. Kon bo a yega na e e sa esei i pa bo hasi uso di dje? Wèl, na 2008 mi a kuminsá lès di kanto na Curaçao Talent and Showbiz College. Esei tabata na Luna Blou i La Tentashon. Anto einan nos a kuminsá haña lès di kanto, vokal, anto nan a kuminsá siña nos tambe e parti di komponé kanshonnan. Anto mi a haña kos asina great ku mi di hey, ta un un talento ku tambe mi tin. Pasobra semper mi ta skibi poesia òf algunan kosnan kòrtiku, pero nunka mi a skibi kanshon. Anto mi a saka mi promé kanshon ku tabata yama Bida ta un biahe. Bida ta un biahe, e kanshon a dal masha bon mes, dus algu ku mi mes no a ferwagt, dus den e tempu ei anto. Anto mi a sigui sigui komponé, sigui komponé, anto ya manera mi a bisa mi a logra Reina di Tumba, mi a logra mi a gana un kanto di Boneiru, mi ta den finalistanan, dus mi a sigui profilá, mi a sigui train, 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 skuchando i puntrando tur hende su konseho, dus esnan mas grandi ku mi, anto danki na nan, anto danki na e talento ku Dios a duna mi, e don, mi a sigui bai mas dilanti den e parti aki. Tremendo. Awor Shayo, lantando komo hoben, mi por magina mi bo ta wòrdu un tiki bekend, bo ta wòrdu rekonosé, no ta zomaar un hende mas pasobra bo tin talento hier en daar ta wòrdu rekonosé, bo ta wòrdu ranká hier en daar. Komo tabata gaat om komo hoben ku e tipo di atenshon ei? Pasobra mi ta mi bin komprendé ku ku hobennan por tin difikultat ku tipo gaat om ku e tipo di bekendheid ei. Ok, dus kon m'a bai ku e e e ok. Bon ya, pa mi, manera mi a bisa mi ta un hoben masha trankil, dus mi no e ta e ta parse pero mi no gusta masha publisidat. Dus mi no gusta masha Ah no? Pa mi ta no no pa e no ku mi no gusta ta den públiko, pero ku mi mi ta un tiki tímido, nan a bisa asina, mi ta un tiki tímido. Dus na televishon dilanti públiko mi ta otro, pero tòg mi ta un hoben tòg reservá. Anto mi ta mi mi sa tòg mi grensnan kon mi por deal kuné. Dus mi ta un gai rustig, trankil. Anto tin bia hobennan ta puntra mi, ey, kon bo ta kon bo ta hasi ku tur e kosnan ei? Mi ta bisa, no, gewoon mi ta bo sa kon take it easy, keda down to earth, pasobra tin hende gusta haña algun kos anto krea ideanan. Dus krea ilushon òf kere ku nan ta hopi. Anto nunka mi a gusta fama. Nunka mi a gusta fama, ma mi mi gusta mi gusta keda manera mi ta. Dus no krea idea, keda normal, keda neutral. Anto esei ta buta bo krese tambe komo hoben i komo bo ser humano tambe. Dus no no kambia bo personahe, bo personalidat pa un kos ku bo ku bo haña èkstra. No, no así. Keda kon normal, anto mas kos ta bini aserka. Mas kos ta bini. Anto ya, ta agradesido semper di e kosnan ku ta bin anto ku lokual ku Dios a duna bo. So ta un don e ta anto bo tur maneh'é bon, bo tur keda mente friu, mente sano pa bo por maneh'é. Wow, tremendo, tremendo kontesta, Shani. Mi ta kere ku esei en bèrdat ta algu ku hopi hóben ku ta skuchando, mi ta kere e lo tendele komo un èk un bon konseho pasobra ta importante. Awor Shani, nos a papia di di kantamentu, nos a papia tambe di ku bo a kompositá sierto kantikanan, mi a mira bo asta nos a bai den esei, asta bo ta bo a modelá tambe, anto lastu ku bo tin asta un kansion mi a mira poko mas tambe, pero tin diferente kosnan tambe ku mi a mira ku bo tabata hasi anto den den un di e kosnan ku mi a mira ku ku bo a hasi nan mi pone un pida di dje tambe ku mi ta imagina e hopi great ku bo a tambe bo a hasi un aport un aport able? Mi di nos a bai den boul atrobe? No no esaki ta no esaki ta dje ta dje boul dje ta dje lewe no esaki ta dje lewe no. To pa e hobennan di Seru Papaya pa laga nan bini sinti un atardi ameno aki nan na Buurtcentrum. Anto nan a bini bin haña un toke pa Pasku, drecha nan kabei, drecha nan pela pa nan ta den style. Anto alabes wak un bunita show, anto nan ta sinta alabes tambe i haña algu di kome. Di kuantu mucha nos ta papiando di dje? Aki nos ta papia di bintisinku mucha, bintisinku, bintisinku mucha hòmber, bintisinku mucha muhé, kual ta sinkuenta mucha. Tur ta di e bario di Seru Papaya. Ta un proyekto ku e hóbennan di e bario mes a bezig kuné. Anto nan nos a join huntu pa duna e hóbennan algu èkstra pa e fin di aña aki. Kon bo a bin na e fondo pa hasi tur esaki? Oke, mi a hasi un show di Pasku e aña aki. Titulá Christmas Around the World. Anto huntu ku mi fondo i tambe huntu ku e proyekto Jobennan i tambe kabesante di Buurtcentrum Ser Papaya nos a uni nos tres, anto nos a bini na e desishon òf e organisashon pa hasi e e obra aki posibel. No, e proyekto ta un proyekto ku a bini pa Seri Papaya kaminda hóbennan eigenlijk ta partisipá den dje. Nos tin na tur diesocho hóben. Maskulino i femenino ku ta den e proyekto ei tur djasabra. I kon ta bayendo? Tremendo. Nos ta sumamente gradesido na e proyekto. Ya ta di nos, no ta nos promé aña ku nos ta bezig ku e proyekto aki, pero ta algu ku nos ta bisa ku nos tin bon resultado kuné pasobra awor aki mes nos tin hóbennan ku eigenlijk ta dependé di e pelamentu kaba. Wow. Tremendo. Nos hobennan. Nos Nos tin mag hobennan. di broma ku bosnan, Shayo. Tremendo. Shayo, esaki ta algu tambe algu otro. E kurason pa duna, e kurason pa yuda e e e hobennan òf e ku muchanan tiki mas yòn. Di unda esaki bin, Shayo? Wèl, esei ta un proyekto ku mi hasi tres òf ta kuater aña sigui. Ku mi ta regalá e hóbennan pelá grátis, muchanan peñá grátis. Laga nan pasa un un atardi òf un meinta ameno, nan por ta bònser, ko'i kome, ko'i bebe. Dus laga nan sinti nan mes ku ey nan tambe ta bal. Semper mi tabata den gruponan boluntario, di misionero, padvinder, grupo di boluntario di Seri Papaya. Dus mi ta semper mi ta involukrá den e partinan ey pasobra mi gusta yuda. Dus e ta parti di mi e ta. Dus mi mi mester tin sèn pa mi yuda. Dus semper mi ta hasié di kurason. Anto pa mi mi gusta mira un hende hari, mi gusta mira hende smile paso es mi ta sinti semper esei ta mi mishon riba e mundo aki. Anto p'esei mi a bin p'e anto mi a hasié tres aña despues mi no ta era covid a dal aden òf mi no ta kòrda despues kiko a pasa mi no mi tin algun aña ku mi no ta hasiendo. Pero ta algu ku mi a hasié di kurason anto awor ku boso a trese video bèk mi a ègt keda hopi kontentu awor ku mi ta rekòrda bèk lokual mi a hasi. Sí. Nos programa yama Shine a Light, ta nifiká ku nos ta rekonosé e hendenan ku ta bin ta hasiendo kosnan tremendo bon den nos komunidat. Anto awe abo ta e lus ku nos ke laga bria, pasobra bo ta briando kaba, bo hopi den ku ta den skuridat. Anto awe nos ke duna bo e rekonosementu ei. Shai, pasobra bo a bisa bo a hasi un fundraising di Pasku, anto bo bo a usa e sèn ei pa e hóbennan, bo a usa e sèn ei pa pa e muchanan. Awor Shai, ta algu ku bo mes ta mak mei, hendenan ku ménos rekurso, hóbennan ku ta lanta sin nada, ta algu ku bo mes ta mira rondó di bo, Shai? Si, ta algo ku mi ta mira diariamente. Mi tin e persona ku bo sa mira awor ta mi prima, Shani Vitorina. E ta forma parti di kabesante di Sentro di Bario Sero Papaya. E ta e buurt figura den dje, den e bario. Anto semper mi ta mi ta huntu kuné, ta mak mi proyektonan keseinan. Anto mi a bin sera ku e hóbennan. Dus tantu ku mi ta den e e organisashon, mi ta parti di e team, anto mi ta mira kosnan ku mi ta bisa wow, mi a kere ta pelikula so de kosnan ta pasa òf bo ta bisa serienan ku nan ta mustra òf na Afrika, pero ora nan ora ora mi wak ku nan bo ta mira ku na Kòrsou mes serka di nos serka di nos bario serka di nos famianan mes tin hopi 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 ko hopi kos ta pasando, anto ya tin mira bo ke hasi hopi pero Ya, mi tin ku bisa yammer ku nos tin mester hopi dje esaki tambe. Bo ke, bo ta purba yuda di di bo kurason te kaminda bo por. Lasi den temporada di covid no, eh kere mi, mare mi ta ta milionario. Pa pa tan tantisimo hendenan ku tin mester di nesesidat. Anto mi no ke tira falta riba gobièrnu paso ya hopi hende ta si'e kaba. Pero mester un hende, un instansia, un lugá, un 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 fondo, algu si pa yuda. Tin hende bo tin tur kaminda, bo tin hende, ami ta un di nan, nos tin un team grandi, pero nos no por yuda ku djente, nos no por yuda ku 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 dede, nos no por yuda ku tera, no por yuda ku stòf. Tin bia bo ègt mester un algun fondo pa bo por yuda lo máksimo. Hendenan ku no tin dak, lèterlik, lèterlik sin dak. Dus mira den laira kon mira solo ku luna ku ku nubia. Dus hendenan ku ta drumi riba un korchon, shete hende riba un korchon. Dus bo kurason ta kibra na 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 filingrana pasobra bo ta bisa lage nek ta aki nan ku nan ta pasando si nan ta pasando nan nan ta pasando pero bo no por hasi masha ko bo no por hasi masha ko tin mi a pidi hendenan ku tin kos hendenan ku tin kuminda si dus nos haña nos nos kosnan si pero e ta fervelu e ta fervelu fervelu. Mirando ku bo mes ta un hoben ku ta kanta mirando ku bo mes ta un homber ku un hoben ku ta aktua Anto ban para primer parti bijvoorbeeld manera un kas di kultura, un luna blou, lugarnan ku tabata hopi importante pa hobennan manera boso òf hobennan ku ta biniendo awor aki ta tin un kaminda ku nan por bo sa ta bezig ku tipo di kosnan asina. Kon kon duro a mi ta kere souiso ta duro pero kon abo mes komo hoben ta yanda e situashon aki pa e otro hobennan ku no ta e oportunidat aki? Wèl, e ta laf paso kada bes ku bo kòrda ku ey Ami ta tin oportunidad pa haci tal, ami ta tin oportunidad pa haci tal, anto awoki bo ta haña message cu hobennan ta puntra bo, ey tio, ki ki mi por haci pa ta den grupo di comedia, ki mi por haci pa canta, ki mi por haci pa ki, ora bo bisa nada, e ta bisa dicon mester tin algo, con tio a logr'e, pero ora ora tio conta con tio a logr'e, tio ta papia cu way back, cu mi por bay back cu nan ta bay comprende mi mi lenguahe paso Tur e konai no tin mas. Lo como ne no tin un un grupo ku bo ta bisa ey e grupo aki mi awa ki un bon amiga di mi a lanta un academy Ok. Elisa Academy ku na Kòrsou tòg tin hóbennan ku por bai einan mas bien pa e parti di aktuashon. Mi a mira Heinrich Pieter tambe tin Bold Academy ku e hóbennan por bai lès di kanto. Dus tin algun organisashon ku awor aki den binti 21 a kuminsá lanta bèk ku bo ta bisa ey tin speransa tòg tòg pero antes tabatin mas dus mi ta haña ya tiki tiki nos nos bin bèk ku nan ta bai tin speransa si pa ku e hóbennan ey pero ya mi ta haña laf si e parti ku no no tin nada mas pa e hóbennan anto ya ban spera ku aki par di aña ku un un hende aserká mi mi por bisa ey no tin tal academy tin tin esaki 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 ku bo por bai i desaroyá bo talento. Pasobra esei tambe ta un parti un terapia ku un hoben por bai anto relahá he ègt eksplorá ku bo talento kanto baile aktuashon ami ta ta un tiki mal na mucha mi ta gaña pero mi talento e trainingnan ku mi a bai ta bo ta bo ta bo ta krese bo ta kambia bo mira mi awor aki kompará ku antes dus bo ta mira un desaroyo ku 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 ta tin dus ku tin den mi awor aki. Pero ta algu ku bo mes ama pensa hasi Kuminsá ku un akademia, kuminsá algu tambe grupo pa nan ainda bin kanta un pasobra bo tambe tin e talento ei Sí, Anshai. sí. No, ta algu ku mi a pensa, awa ku mi ta hasiendo kon individual, dus si nan bel mi, app mi pa un pa un training òf pa un un lès ke esei nan mi ta hasié individual, pa gruponan, pa instansianan, krèshnan, opvangnan, dus esei mi ta hasiendo si riba mi mes ratu ratu, no tur dia. Anto esei tambe ta bai bon, esei tambe ta bai bon. Dus bo ta mira kuantu talento tambe nos tin rònt Kòrsou awor aki. Sí, pasobra bosan ta tin un temporada, segun mi ta dos aña pasá, segun mi abo huntu ku Riangelo tambe a hasi algu kaminda e hóbennan por a bin, tòg? Tabata manera Sigur, sigur. un kurso. Akadémiko, algu Un así. akadémiko. Bosan ta tin algu, tòg, Shaño? Nos a hasi un bootcamp di tres dia. Sí. Nos a titul'é Ami ta super talentoso. Korekto. Kual e hóbennan ta bin tres dia, nan ta paga un fee, anto nan ta haña kanto, baile, aktuashon, Te acorda ki si nan haña tayernan, anto na final di e di tres dia nan a sere ku un obra teatral ku nan mes a a prepara den e tres dianan ei, kual tambe ta ta un éksito sigur sigur. Sí, sí, mi ta kòrda, e tabata un éksito en bèrdat. Anto Shai wak di esei tambe e plannan ku bosan tin, bo ta mira kamindanan ku bo por kana pa bo por, pasobra mi ta kere manera bo ta bisa bo tin mester di sierto Subsidio, finansas pa por realisá esei. Sí, sigur, sigur. Anto bosan tin kamindanan ku bo sa kaba òf ku bosan por aserká hendenan pa asina bosan por haña esei? No, ainda no. Nos ta bezig sí. Awor ki den temporada di covid nos a slow down, wanta hopi kos, pero nos ta bezig ta buskando si ke Dubai pa wak unda nos por yega pa pa yega na un un fondo òf un instansia ku por yuda kesei. Sí. Bo a menshoná bèrdat ku bo tin bo ta tin bo tin diferente kosnan ku bo a logra. Un di e premionan ku ku mi a mira ku mi a topa, entonces segun ami, akinan bo ta pará huntu ku bo mayornan, lo nos wak Yes. kinan esaki ta bo tata anto ku bo mama. Ta kua premio Shayo a haña akinanan? Einan ta segundo finalista di Un Kanto pa Kòrsou 2017, sí, 2016, 2016. 2016. Yes. Awor, en berdad bo ta bisa Un Kanto pa Kòrsou, e, e tipo di kantonan ta algu diferente pasobra na, um, no solamente ta um, kansionnan abo sa kanta, pero tambe tin letranan den nan tambe ku ta inspirá pasobra e letranan ta importante. Bo ta bin kanta, tipo bin kanta pa djis pa kanta. Hende nan jury sinta nan ta ta tende ki bo ta kantando. Um, um, mirando ku hasta den e área ei tambe ta algu ku bo hasi hopi, anto tambe ora bo ta kanta tipo kanshon bo por kant'el, bo tin ku kant'el ku ekspreshon, bo tin bo tin ku dediká esei. E kan e kantika ei ku a sali di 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 dos ei, um, um, kiko el a nifiká pa bo ku um ku bo por a kant'é, anto hasta ku bo sali di dos na e momento ei? Bon, pa mi kantamentu semper ta keda un arte. E no ta, bo por bo por skucha un kantika, pero e kiko ta hasié mas antrekkelijk ta e forma ku bo ta tresé dilanti. Dus e forma ku bo ta present'é, bo stage performance, kon bo ta artikulá, kon bo entonashon ta. Dus tur esei na forma e totalidat. Anto ami semper ta zòrg pa tur e puntonan ei ta ta bin dilanti. Dus ku e públiko ora nan sinta wak nan ta bisa wow esaki ta algu internashonal. Dus ku e ta touch mi, ku e ta ku mi ta mi ta sinti un un afiliashon pa ku e kantika aki. Anto esei mi ta sòru semper di hasi mi trabou bon riba esenario pa e públiko no no keda sin kòrda mi, pa nan kòrda mi ku nan bisa ey e kantika ei ta un kantika ku a yega na mi. Anto esei mi ta sòru pa na tur mi presentashonnan. Oh, tremendo. Actor, anto si mi para ketu nami so mawak un di e potretnan ki tambe ku a mira um, um, tambe den e, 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 e acto di actor, um, tambe ku bo ta bo a skibi diferente produkshon tambe. Um, um, tin diferente ta tin diferente, ma mi mi mes a wak esun no por, um, tremendo, e pareha ka bini, e famia ka bini for Hulanda, bini situashon vervelend na Kòrsou. Di unda e inspirashon pa pa di skibi a lanta? Bon, na 2010 mi a kuminsá ku e akademia di aktuashon. Einan tambe bo ta siña tur lokual ta trata di aktuashon, stage performance, a skibi algun sketchnan. Anto mane mane mas ku kanto ma mi gusta sigui eksplorá i sigui desaroyá mi talentonan. Anto mi a bin dal ku ey mi tin un don mas ku mi por skibi obra, mi por skibi sketchnan. Anto ami huntu ku mi bon ruman Reangelo Esclodina nos a lanta nos grupo di teater kual ta United Generation kual nos a hasi diferente obra, ora nos a hasi mas ku shete obra, dus nos a presenta pa diferente instansianan, lugánan, nos tin diferente obranan den teater, salanan yen yen. Dus um, eseinan, e inspirashonnan semper ta bin di kosnan ku bo ta mak mi òf kosnan ku bo ta bisa, ey no, esaki ta un mensahe ku mi por hinka den un obra pa konsientisá e públiko. Semper, semper tin un mensahe tras di kada obra pa e hende ta konsiente di, ey, esaki mi no ta sa di dje, kiko lo mi por hasi, ke por nifiká pa mi? Anto mi no ta buta un hende ku tin un mensahe, pero mi ta buta semper diferente mensahe pa por ta ti Jan, Jan por kohe un mensahe, Piet por kohe un mensahe, Kees por kohe un mensahe, dus tur hende por grab algu den e obra ku ta bisa no esaki m'a bai kas kuné ku m'a siña for di e obra. Tantu ba tantu bo ta bin hari pero bo ta siña tambe anto pa bo bai kas yená. Dus esei ta e parti di mi trayektoria di skibi obra etcetera. Sí, pasobra awoki mes nos ta mi ta djis mustr'é djis pa hendenan por sa ku nos ta papia di dje un beki. Awor aki mes laga nos wak nos ta bai tin ora pushi no tei, raton ta di fiesta. Nos nos ta bini bek un beki riba e obra aki, pasobra ta un obra ku bosan ta bezig kuné awoki ta den training, anto mi a pone mi a mira e kaba ta ta bai ta dia 25, 26 i 27 Mi ta mira e kabes di sobrino di mi ta mira Angelo Escudina Ta tambe. cosa ki tambe ta den. Mi ta nos ta bin nos ta bin esei un be un bek nos ta bin den obra pasobra mi ta tin algu mas ku mi a topa ku mi ta mi di homber esaki tambe mucha homber ki ta hasi anto bo mester sa mi ta bai un tiki manera den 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 kabei boto no Ka kaya ta papia ku e kanshon ki bo a skibié ta pasobra algu a pasa bo. Sí. Goodfellas. Bo sa bon bon ku mi no ta gaya asina Pa baila ga mi pa e gai di bo amiga No compara mi ku niun otro den bo bida No, no, no Mi ta spera tur kos bon den boso bida I un dia bo por ta djis mi amiga Ma balora bo semper move shelitera pa boso Semper, semper m'a stima bo Ma den primera dama maltrata bo Carga bo den un scalchi di oro Pone bo riba un pedestal Te ariba cu bisa pa nos amor Laga bo cana riba e tapijt cora Mustra mundo cu nos amor ta di berdad Bo sa bon bon cu mi no ta gaya asina Pa baila ca mi pa e gay di bo amiga No compara mi cu niun otro den bo bida No, no, no Mi ta spera tur cos bon den boso bida Y un dia bo por ta djis mi amiga Ma balora bo semper move shelitera pa boso Tur cos m'a ofrece bo A cambio di un simple amor sincero Lastima bo tabata un traicion Destruccion p'e relacion Mi love m'a expresa bo fe pa demostra Mi mi portanan a cera pa bo di berdad Mi bentananan a habri pa un otro amor Esaki ta un comienzo di bo rechazo Bo sa bon bon cu mi no ta gaya asina Pa baila ga mi pa e gay di bo amiga No compara mi cu niun otro den bo bida No, no, no Mi ta spera tur cos bon den boso bida Y un dia bo por ta djis mi amiga Ma balora bo semper move shelitera pa boso Bo sa bon bon cu mi no ta gaya asina. Bo sa bon bon cu mi ta gaya asina. Ferfelo verhaal. Ferfelo, oh, m'a comprende. Nan di cu mi taba mutu un cos cu Shairo mes a pasa den el a canta. Ta kico cu cay ta papi? Na esei tambe ta un inspiracion um, cu mi a skibi basta rato pasá. Anto um, mi ta tene pa bai saca hopi tempo pasá, pero mi no a hasi nada kuné. Anto awor mi a decidí grab'é, saca un videoclip di dje, anto mand'é kaya wal. Uh, well, um, bon reaccion, bon reaccion mes. Tremendo. Uh, E e historia ta papia pa su mes, um, no ta nada ku a pasa den dje. Si nos bai pa wak tur e kantantenan ku ta kanta Sí. algo Sí, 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 pero sí, vamos Anto sí. ei, personal, eh, ahorita tur hende tin ta pro hopi. tur kantante tin problema. Paso no, pero e ta algo ku ta pasa. algu ku sa pasa. Mi konosé hende ku ta pasa den diferente situashon asina. Entonces souwiso bo ta kue e situashon nèt nèt bo ta buta mas kos aserka ku e ta bira un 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 produkshon tiki interesante. Anto esei mas ku No Kompará Mi. Esaki a sali último luna pasá. Anto ya esei ta mi lastu produkshon tambe ku a kaba di sali. Awo am Shaya bo ta para bo ta para ketu mirando ku bo ta wende ku ta hasi diferente kos ku hopi hoben ta mira bo komo role model, ta nifiká ku nan ta mira bo komo un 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 hende ku nan ta bisa amo bo sa manera hende mi ke ta. E ta pone tin preshon riba bo tambe komo persona òf no? Si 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 sigur sigur antes mi tabata sali kaya mi no ta Mi no tabata tene cuenta kesey, pero berdad mi inbox tin bia e e hobennan ta bisa, ah no, tal cos, nan ta mi ta nan ta pidi mi conseho, anto e nan bo ta paga tino cu, ey, no, tin hende ta wak bo, of bo pasa, un hende ta bisa, ey, ta ta shen esey, dus tin bia mi ta bisa e con hende nan por sa, pero tin hende cu tin bista riba bo cu abo no sa di nan, pero nan si ta keda volg bo, anto esey ta motiva mi tambe cada be pa wak kiko mi ta haci, Ku ken mi ta anda, unda mi ta bai. Dus e no ta e no ta pa nan, e ta pa mi mes tambe. Dus pa mi ta mas e focus den ki area mi ta mi ta frekuentá, den kiko kiko ta kiko ta mi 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 plataforma ku mi ta stabilisá riba dje. Anto bo sa, Sheño, en bèrdat loke bo ta bisa mi ta e hopi great pasobra nos no tin nele den nos lokualnan ku nos ta bin kuné dilanti, pero mi ta kòrda di last mi a mira un film ku nan a traha ku bo tambe tabata parti di dje, e tabata un film pretu ku blanku di hopi tempu pasá, mi sa kuantu aña pasá nan a traha e film ei, pero si bo mira bon, manera bo ta bisa mi ta un hende ku no ta gusta ku hopi fama, hopi kos, pero nos tin ku rekonosé si ku bo ta un, ya, un imágen tòg wèl hopi konosí, importante, ku ta bin dilanti ke men di, i komo hóben ta hopi importante ku bo mes sa kon pa bo tene bo mes na e, bo sa, e norma i balornan ku Bo ta kere ku ta un prinsipio pa otronan tambe por tin un ehèmpel di dje? Exactamente, exactamente. Anto esei mi ta para p'e tambe, esei mi ta para p'e. Dus tur mainta ora mi lanta mi ta hasi orashon, yama Dios danki, anto p'e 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 karga mi ku e sabiduria anto e inteligensia pa pa bai riba e dia. Pasobra kada un dia ta diferente, kada un dia bo ta eksperensiá kosnan diferente ku bo ta bisa, E e, mi tin ku bai e e e e guera aki, mi tin ku kana e kaminda aki, pero si bo no pidi e yudansa di ariba, e kaminda ta bira un kaminda masha largu mes, anto ku bo ta bisa bo no ta bai hale, pero tur tur ora mi yega kas anochi pa mi drumi, mi ta bisa e, m'a m'a logr'é, m'a pas'é. Dus eseinan ta metanan chiki chiki ku bo tin. Den eigenlijk nos a buta metanan la di largu largu long long term manera nan ta bisa. E metanan di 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 short term ta tur dia. Dus kada un meta kada un meta ta bintikuater ora. Dus awe ta mi meta. Mi meta ta pa bai i bin bek kas sano. Bai i i kana e kaminda i bin bek safe. Bai i logra mi meta i bin bek. Dus kada un dia bo tin un meta. Anto e e sub metanan ei manera nos por yam'é nan tambe ta metanan ku nos tin ku focus pa logra nan. Dus por tanto e ta pasa ku e kens ku ai Tur dia ta men dia, bo mester lanta tòg, bo mester bo mester kana tòg, bo mester hala rosé tòg. No, no ta tur cosa tòg. Tur cosa bo mester pidi pa e tòg ei. Bo mester pidi pa ei bo bai skol a pone mente, pasobra bo bai skol tambe a blackout, anto ei e dia ei no ta no ta eksistí mas pa bo, pasobra bo a keda den hospital. Dus bo komprendé? Dus tin sierto kosnan ku bo mester di forsa djariba pa bo sigui nan. Dus asina. Awor Shaño, mirando ku bo mes ta bisa ku bo mes ta rol model, mi ta hopi mi ta mi ta hopi interesá pa pa tende di bo tambe. Tin hendenan den bo bida tambe ku ta a nifiká hopi pa bo. Kon importante tabata pa abo tambe maske ku bo tin un talento di tende di esnan grandinan, esnan ku tabata sa mas tantu, esnan ku tabata den e e área ei kaba. Pa nos hóbennan tambe komprendé esei, kon importante esei ta, no? Sí, no, esei ta importante pasobra di nan nos a siña tambe. Dus eksperensianan di grandi semper ta ta alimento pa nos ku ta hóben. Pasobra bo ta bo ta krese, bo ta krese, bo bisa mi ta un hóben formá ku diferente eksperensia di diferente hende, diferente personanan ku a pasa den mi bida, den mi trayektoria, m'a ranka ranka pida fo'i nan, ranka pida fo'i nan, anto m'a hinka den mi rugtas. E rugtas ta yen yen. Dus kada bes ku mi hasi algu mi ta saka un i us'el, saka un i us'el. Anto ya souiso semper bo ta keda agradesido na nan pa kiko nan a nifiká pa bo, kiko tur nan nan a ki granito nan hinka den bo bida ku awe bo ta e persona ku bo ta. Menshonando e kosnan bon ku bo menshoná, pasobra tin hopi diferente kos bon en bèrdat den e trayektoria ku bo ta pasando aki, pero tin kos tambe ménos bon, tin kosnan tambe ku tin ora en bèrdat bo ta bisa, e waarom doe ik dit? Menshoná nos si un di nan ku bo por bisa ku bo por konta, pasobra mi mi ke trese e parti tambe dilanti pasobra bo historia ta importante Shania, pasobra mi ke hendenan mira ku e no ta zonnige maneschijn, tin ora tin momentonan duro tambe. Momentonan duru ku Shania ta bisa bo sa, mi tabata kasi give up. Kon Shania ta gaat om ku desapunto? Bon, awo e Shania di awoki tòg un tiki mas fuerte, pero mi a yega ñami ku diferente desapunto, hendenan ku ta bisa bo, ey, no, mi ta bai yuda bo òf mi mi ta bai hasi esaki pa bo òf mi ta bai ta mi ta bai nifiká tal kos pa bo, pero ku no ta kumpli òf ta ku ta laga bo desapuntá dor ku bo ta un hóben. Pero segun bo ta krese, bo ta bo ta mira e kosnan otro, anto bo ta semper tin e e e plan A i plan B. Dus segun mi ta krese mi a kuminsá traha dam warda awa manera nan ta bisa. Dus stel pa ok e si ta ei, ok nos ta bai, pero si e no si e no a bin inesperá tambe nos por bai. Dus awoki tòg mi ta mal notisia semper ta shòk bo òf desapunto semper ta kibra bo, pero mi a siña tòg di kibra konstruí bèk. Dus no kibra keda kibrá pero kibra konstruí bèk. Pasobra e ora ei bo ta bira mas fuerte. Den e siman pasá mes mi a pasa den òf ainda mi ta pasando den algun kos pa ku e obra bini ku ta bai bini, pero manera mi a bisa mi ta kibra drecha bèk. Dus mi ta grandi pero mi ta yora. Mi por yora anto mi por kibra, pero manera mi a bisa mi fe ta hopi grandi anto mi ta keda lanta riba semper maske kon kon debil mi pia ta mi ta keda struggle pa mi keda riba pia. Anto pa ora tur kos pasa ku mi sinta òf mi mi relax mi bisa oh mi mal logr'é òf mi ta satisfecho. Dus esei semper mi ta hasi. Sí, pa menshoná par di bia, pa menshoná par di bia kaba bo fe ta grandi, mi ta kere, bo a mira algu tambe ku tabata ta un bia bo tabata tin tambe, Un un konsierto ku ta tin tambe in his name. Mi ta kere ku mi sa ku bo ta un kreyente, bo a menshoná diferente bia den e gesprek, mi ke para un ratu riba ketu riba esei tambe. Kon importante e parti spiritual ei ta pa abo, Shane? Hopi importante, hopi importante. Dus no no tin palabra pa bo deskribí kon importante ta. Dus e ta e ta number uno pará riba tur lista di mi. Dios semper semper na promé lugá. Maske kiko mi hasi, kua proyekto mi tin, kiko ku mi tin ku hasi, Dios semper na promé lugá. Anto manera mi a bisa den entrevista anterior tambe ku Ta esei ta esun ku ta motivá mi, te ta e ta esun ku ta inspirá mi pa mi sigui. Pasobra tin biaha bo ta bisa, ai, de ki covid a bin òf kiko òf mi no tin sèn, mi no tin nada, mi no tin tempu, lo mai ku nai mi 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 ta keda kon sin hasi nada. Pero no, bo ta bo ta perseverá anto bo ta bo ta keda firme pa bo pa bo hasi mas kos. Anto e no ta pa e no ta pa ami, mi ta hasié pa e hendenan ku tin mas mester di dje. Dus un un dje konsierto e konsierto ei in his name ta ta e konsierto di mas bendishoná ku mi a yega di hasi. Mi a hasi diferente konsierto, mi a hasi un sinku konsierto. In his name ta ta e último. Wow, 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 wow. Mi tin tur e screenshotnan di tur e personanan ku mi a toka, tur e personanan ku mi a inspirá. Anto E ta yena mi, e ta yena mi, mi no ta tin, kere mi, ta e un di nan ku mi no ta tin niun ganashi kuné, mi ta tin pèrdida, pero mi no a wòri k'esei, mi no a, mi no a bira pober, mi no a bira riku, pero el a yena mi ku satisfakshon, el a yena mi ku ku goso ku, hey, ora e ora e konsierto a kaba, mira tur e hendenan ku si a bini, anto kon kontentu nan ta ta, Con tur e appnan di hey no ta ta bendicion, ami ta tin mester dje, pa colmo mi a perde kico, pa colmo mi a haci kico. Anto esey pa mi ta tur cos. Esey pa mi ta ta, pa mi ta ta mi jackpot. Pa mi esey ta ta tur e cos cu mi ta tin mester. In his name. Dus e nomber mes ta bisa bo, ta den nomber di Dios. Anto nos a bay e, anto finalise den nomber di Dios tambe. Chai, mirando cu nos, nos, nos ta un isla cu hopi talento, di ke manera nos tin Dan beisbòl, futbòl, kanta, komedia, anto helaas tin ora bo ta mira ku Tin di nos hóbennan ta haña oportunidat, tin di nos hóbennan ta struggle pasobra den hopi kosnan ku nan ta mak mei, tin di nan no ta logra. Anto mirando ku abo si, mas ku bo mes ta geef aan, tambe ta tipo ku e mala muchanan ta kaminda bo ta awe. Kiko bo bisa un hóben bijvoorbeeld ku ta struggle awor aki, bisando ambu e ta kansá, e ta fadá, pasobra bo ta teniendo hopi hóben ta papia, pasobra bo ta gaat om ku hóben, ta hopi di nan, no ta tur nan ta positivo, hopi nan ta kansá di situashon na Kòrsou, hopi nan ta kansá di, no Kòrsou so, pero e temporada di covid. Kiko bo ta papia ku bo lo bo bisa un hóben asina den e temporada aki, Shane? Bon, lo mi bis'é sigui pusha, sigui perseverá, sigui intentá. Pasobra e no ta bai den un dos tres. E no ta bai den un dos tres, mas siña semper ku maske kiko ku pasa, keda intentá. Keda intentá, por ta bo purba kuater bia, e di sinku bia tampoko e no a bai, e di seis bia ku e di shete si e ta bai. Anto kere den bo mes. So tin hende ta give up hopi lia. Tin hende ta pensa ku, ah no, mas e koki ku e ta pa mi. Of e koki no mi por logr'é. Ai no, un ta un ta un kos ku ta bai ta bai ta ta bai ta ta tin un balides. Pero si bo keda purba, keda pusha, keda perseverá, sigur sigur lo bo logr'é. Mi tin sigur pasobra ami mes a pasa den den hopi okashon. Tremendo. Bo tin pregunta mami? No. Awor aki no Sheño, manera bo ta bisa ei, awor aki boso ta bai tin e e komedia di rat ora raton ora pushi no tei raton ta fiesta. Fiesta si. Esaki esaki ta un flyer bieu si, tin un update di dje, esaki ta esun di aña pasá. Oh ya, esaki ta binti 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 pa. Ah binti binti, m'a m'a mira esaki, m'a kere esaki ta nobo, ok, danki bo a mira, m'a mira, mi no a mira binti binti pa dje mes. Si. Ah bo tin bo ta tin un bo sa si a kaba aña pasá anto? No, aña pasá mester a tuma lugá, pero dor di covid nos a nos a posponé mirando ku e medidanan, pero e aña aki sí nos ta nos ta on. Ok, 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 sí. Anto, Boek sí. ki bo di Shai? Nos a bo ta efo. Sí, tin un flyer resiente sí riba mi Facebook ku por check esei. Ok, Ok. bon, bon. Kon ta pa e preparashonnan aki pa e komedia aki Bon. den un temporada asina ki no manera komun? Sí, sí. E, e kosnan ta kaina hopi bon, sin gaña. Manera mi a bisa tin kosnan chiki chiki ku ta purba mo di kibra bo pia pa ey e no bai door, pero tur kos ta ok, tur kos ta in place pa weekend aki, djabièrnè, djasabra i djadumingu. Dus nos ta on, aktornan ta on, nos a train, ayera nos a tin training, djaweps nos tin generale training, Pa djabièrnè, djasabra, djadumingu nos si sa buta. Dus nos ta mi ta den espektativa pa wak kon tur kos ta bai kana. Awor kon bo yega na e obra aki? Kon bo yega na e idea aki? Aha. E obra aki ta un eksperensia ku mi ta tin na un lugá. Anto mi di e kos aki ta inaseptabel. Anto mi di Semper m'a m'a kòrda e kos ku a pasa. Anto mi di, ora m'a ta skibi un obra, mi di, m'a skibi un obra. Anto m'a kòrda e kos. Anto ora m'a brei uit, hasié grandi, hasié un obra mes. Anto, wou, awor ku e obra ta finalisá riba pia, bo ta bisa, oh, ta bo mes hasi koi, ta bo mes a skibi e obra ei. Pero un historia ku bo ta bisa, wou, lètterlik ora pushi no ta ei, E ratonnan ta fiesta. Kere mi e fiesta ei ta un kaos, un kaos. Awor konta nos is un tiki pa hendenan por tin un idea kiko nan lo bai mira weekend ku ta biki, pasobra ora pushi ora pushi no ta na kas, ki ratonnan ta hasi ora enton, Shane? E historia ta bai over di un doño di un kompania ku ta ku ta ta bai sput afó pa un diligensia. Anto e ta laga un trahadó ku ta su man drechi na enkargo ku e lugá. Anto e trahadó aki su kabes a brí huntu ku e otro koleganan di dje, nan a disidí ku nan ta buta un fiesta, un bembé den e negoshi. Awèl, yen kos ta pasa ku ora e doño bin bèk, tur raton ta sali, tur kos ta, tur tur informashon ta bien afó. Mira ki un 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 kos ku mi por konta awor aki, pero tur hende mester t'ei pa eksperensiá kiko tur ta pasa ku e ratonnan ei. Pasobra kere mi, Nan me ku nan mete kaba ku otro ku a lo largo ora e pushi bin bek tur hende a bai fichi nana. Ke men e ta mane e e dicho ta bisa ora pushi no tei, raton ta fiesta. Awo Shai konta nos un tiki di bo aktornan, pasobra mi mira diferente hendenan, Si. mi mira Sigumi tambe hasta Doran, e mucha Si. Yo di Doran, mi ta sa ke ta hasi komedionan poko trouwens, tremendo. Sí, sí, nos tin Sheltely Doran cual lo bay debuta como actriz pa prome bia riba Ah, escena. prome bia, ok, ma pensa. Ok. Sí, sí. Yu di Gibi, Gibi Doran. Nos tin tambe Ebony Albertus cual tambe ta un cantante cu lo bay debuta como actriz e dia ey. Nos tin tambe Dianaila Narciso cual ta un actriz caba pa basta rato. Verlon Donker tambe ta un actor. Tremendo actor, nos tin Jordi Martes, actornan cu a a presenta cu Albert Escobar nan aki. Nos tin tambe, ke mas nos tin? Nos tin, ah, Tashanara Inés, hay un actriz cu mane bo wak eso ya bo cuminsa hari caba. Sí, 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 sí. Tur, nan tur ei, anto mi mes persona tambe cu ta parti di e elenco aki. Bo a bisa bo tin dos actor cu ta bay debuta, ta nifica cu bo mes ta traina? Sí, sí, ma, ma coach nan, ma coach nan, um, train, train ta un, un trayectoria mas largo. Coach ta, bo ta, um, Fuerte. ta lesa script, segun e ta on spot, pasobra mi ta dirigi e obra, anto mi ta coach nan di e parti. Pasobra nan ta actriz-nan caba, pero nan, nan mester un tiki coaching pa cu e parti. Anto kere mi di tur e temporada cu nos a bin ta train, wow, m'a mira e frutanan cu, um, m'a mira e frutanan cu a crece na nan. Dus hopi great, hopi great pa mira nan crece. Sí, pasobra bo por bisa en berdad pasobra bo ta haci e cos ei live, pasobra no ta un cos cu bo por haciendo bo ta bisa kort sigui haci un bia mas, e tin cu bay bon, anto si e bay bon bo no tin cu laga mira cu e cos no bay bon, bo tin cu sigui haci, entonces e ta e ta bo tin mester di di un toch un bepaaldo talento pa bo haci tipo di cosnan asina ei. Sigur, sigur. Pero mirando e e obra, mirando hendenan ku ta bai ta den dje, i plus tambe mi ta kere tambe Shania bo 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 papia esei ta un tiki ku pa laga wende hari, disfrutá, bo mester bo mester bai mei kompletamente den den e bo e karakter ku abo ta na e momento ei. Exactamente. Ayera pa colmo na na training nos a tin e parti ei ku ku echt bo ta mira ku ey m'a bisa nan ku mi ta sinti e personahe den nan. Dus e e e ta asina deep ku bo ta bisa wow, bo bo ta den bo ròl òf ta kon òf ta parti di paso bo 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 mes a kuminsá kere e kos asina tantu. Dus kere mi ku e obra aki lo bai bira un un dje obranan hopi hopi kandela, manera nan ta bisa. Awor mirando ku nos den e temporada di Covid, kon esei tabata na Kòrsou ku e obra aki anto? Sí, sí, esei tabata un un parti ku nos mester ègt tuma un desishon pa kuné, pasobra nos a posponé aña pasá pa a medidanan di Covid. E aña aki pensa, ey, bai bai numa pa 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 hasi e obra tòg òf wanta pa bo haña ganashi òf kiko pa òf ne por bin. Nos a disidí tòg ku nos ta bai gewoon pa e e tiki públiko no wòri ku ganashi, wòri gewoon ku e hendenan ta bin disfrutá, wòri ku e hendenan ta bin enjoy, anto wak ki talento nos tin aki na Kòrsou. Dus nos a bai ta shen persona pa dia por bini, dus nos a nos a disidí ku nos a tuma e e reto tòg di karg'é e obra anto bai kuné pa nos presentá tòg e wikènt ku ta bin aki. Na unda e obra lo ta, Shaño? E obra lo ta na Lantes Chobolobo. Ok. Ocho or di anochi, portanan ta abri for di shete or. Kòrda bon, shen persona so por tei. E ta 27.50 pa karchi, anto e ta pa grandi i chiki i hóbennan. Ok, ok, ok. Awor, kiko bo a bisa kaba ora ora push no ta kas, pero tin algu mas ku bo ke logra ku e obra aki? Sí, mi ke p'e obra aki tòg bai mas paisnan, bai mas islanan, pais pa mas hende por disfrutá di dje. So mirando e e pandemia aki hopi hende no ta biahando, hopi hende no ta hañando manera konsiertonan, obranan, manera semper nan a kustumá na diferente lugá. Anto tòg mi ke mi ke travel ku e obra aki pasobra e ta un bon mensahe su tras. E ta un bon mensahe anto mi no ke lag'é te na Kòrsou tres dia so, no. Mi ke sigui bai mas dia kuné. Mas tantu internashonal. Dus Kòrsou tambe i tambe internashonal, Hulanda, Aruba, Boneiru, Sint Maarten. Dus pa hendenan por probechá anto haña kos èkstra ku nan no ta tin den e pandemia aki pa nan disfrutá. Paso aye awe mes mi a bende un persona karchi anto el a bisa mi, No, lo mi bai tei, lo mi sinta te dilanti paso mi tin hopi luna sin sali kas. Anto mi ta mira serio? El a bisa si, tur tur djabièrnè, tur wikènt kio mi hendenan ta sali bai traha anto mi so ta keda. Anto mi a bis'é, Dikon bo a skohe? E di, No ta mi, ta e pandemia ku no tin nada otro ke por hasi. Anto awor ke ku e oportunidat a sali ku tin un algu ku e gusta, kual ta komedia, e di e ta bai sigur sigur. E di wan sul te dilanti p'e, pasobra ta algu ku e ta bai promé bia despues di henter e temporada ku e ta na kas. Dus, Ta pa mi tabata algu great paso mi por a saka un hende lag'e lucht uit paso nos bida sosial ta hopi importante. Dus nos pa e parti di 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 físiko, e parti kiko, parti ki, pero e mental, sosial ta algu importante ku nos tin ku sali, nos tin ku teniendo kuenta ku e e e medidanan ku tur e parti di covid, pero nos tin ku sosialisá un tiki. Esei tambe ta laga nos keda healthy, esei tambe ta pone ku hey nos ta nos ta trankil, nos no ta haña stress, nos no ta desesperá. Dus e ta algu ku bo mester, nos hendenan mester di dje, ser humano mester di dje. E ta un parti hopi importante, bo sa Sheño, ku hopi hende mi ta kere no ta parando ketu kiko e situashon aki di e pandemia ta trese kuné. Anto mas aun mi ta haña no e pandemia e pandemia mes, pero e tur e Acontecimentonan rondó di dje, ki e influencia ke tin riba e hende su curpa, hopi hende tin ansha, stress, depresion, miedu, masha masha pida pida cos cu emocionalmente bo no por funciona. Dus, mi ta gun tur hende pa nan por bay pasa un rato placentero. Sigur sigur, mi ta sigurá na 100% ku nan lo hari henter e obra aki. Mi mes a hari tur tur bia na training. Mi ta bisa, bon, ta manera un ta mi skibié, pero kada un algu chikitu nobo ku bo ta hari ku bo ta bisa, wow, ami mes ta hariendo. Imaginá bo ora e públiko bin, dus ta ta wanta tin ku wanta e obra pa nan stòp di hari. Sí. Shana, den rekta final ku nos yegando na final di nos entrevista, mi ke sa di bo pasobra tin hopi kos ku bo ta hasiendo, pero Mi ta kere bo tin bucket list tambe. Tòg e bandanan tin kosnan ku te ainda bo ta bisa bo sa ta kosnan ku mi ke hasi. Pasobra bo ta asina hóben, anto bo tin asina tantu trayektoria tras di lomba kaba. Pero konta nos un par di bo soñonan. Kiko ta lokual den e área di kanto òf área di komedia? Bo a menshoná awe di komedia Hulanda, trese nan. Pero kiko ta e kosnan? Kiko ta e kosnan mas e vishon? Unda Shayno ta bayendo ku tur e kosnan aki? Bon, awor aki nos ta planeando tur eseinan pa 2022. Nos kuminsá ku algun plan. Mi ke mi ke start mi mes business pa ku e parti di train hóbennan. Mi ke mi ke bai tin konsierto tambe. Eigenlijk ta pending pa e aña aki, pero si no logra nos ta skuif pa otro aña. Nos tin un konsierto di gospel un bia mas. Anto Awor aki sigui desaroyá riba e plataforma, riba e e talentonan ku mi tin aki di aktuashon i kanto, anto pa pas'é over pa hóbennan. Dus nos ta bezi tambe na Buurtcentrum awor aki Cerro Papaya ku e hóbennan mas hóben, kreando un obra pa nan, pa nan rekoudá fondo pa nan bario tambe. Dus krea un obra pa tur hende por bin wak, anto pa nan tin fondo pa nan por hasi kosnan grandi pa nan bario. Dus tin yen kos pendiente chiki chiki ku pa mi nan ta nifiká ku pa mi nan ta grandi, anto ku ora nan ora nan logra lo mi ta sumamente kontentu pa kada un di nan. Wow, Shaniel. Danki. Lo mi laga bo bai sin pa bo duna un un palabra, un palabra kiko ta un mensahe ku ku bo tin bo ta karga na bo kurason ku bo ke bisa bo sa mi ke bisa mi hendenan esaki, esaki ta algu ku pa mi ta importante. Ki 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 lo lo ta e mensahe? Ki lo ki lo bo bisa ora Shai? Bon, mi mensahe ta e slogan aki semper mi ta us'é pasobra ta algu ku semper a laga mi a pone a laga mi logra, you never get a second chance to make a good first impression. Dus nunka bo no ta haña un segundo oportunidat pa bo marka un bon impreshon. Anto esei semper ta lokal mas den tur kos, entrevista, presentashonnan, ta trese un bon impreshon ta laga ta pone bo yega hopi leu. Dus tantu den bo talento, den bo bida den bo bida di kas, na trabou, dus bo ta yega leu semper. Anto esei ta algu ku e hóbennan mayoria bia no ta kere den nan mes pasobra nan ta nan no ta nan no ke nan no ke dal e stap di e bon impreshon. Nan ta oke nan ta tuma tur kos trankil, pero ora bo dal e promé stap di bon impreshon tur hende ta keda kòrda bo, anto tur hende ta keda ah no e hóben positivo ei, ah e hóben ku tin fe ei, ah e hóben ku ta hasi kiko, e hóben ei. Anto abo ta e role model ei ku lo trese kambio no solamente pa bo ni pa bo famia pero pa Kòrsou henter i asta pa mundu henter. Depende kon kon fuerte bo ta i kon firme bo ta determiná pa logra bo metanan. Wow! Tremendo! Ey, Sheño, nos a papia ku Sheño Boxhoven. Yes. Sheño, nos a bisa tur nos invitadonan, nos a bisa bo tambe, Sheño, nos a mira bo, nos a tende bo i awe nos ta keda balorá bo pasobra bo meresé. En bèrdat, danki. Namens tur hendenan ku por ta no haña chèns di bisa bo danki pa tur lokual bo a nifiká pa nan tur e aña aki, nos públikamente ke bisa Sheño Boxover danki. Danki di tur e tempu ku bo hinka pa nos por hari, tur e tempu den kanto, tur e tempu pa e hóbennan di Siri Papaya, tur e hóbennan ku bo bin ta yuda. Danki. Anto mi ke bisa bo esaki tambe, Sheño, sigui bria, pasobra bo ta un lus pa hopi ku ta den skuridat. Sigur, sigur. Danki, Sheño. Danki, danki. Danki, Sheño. Sigur, danki, danki. Anto lo mi keda bria, anto lo mi sigui saka kara no di Kòrsou kompleto. Anto sigui ku e stapnan chikitu, pasobra e stapnan chikitu ta nan ta hasi grandi. Exactamente, sigur, sigur, semper. Anto si nos por yuda den e parti di bin Hulanda, osea nos tin hopi aña Hulanda aki tambe, contact nos, nos sinta wak ki nos por hasi. Nos tin plataforma ki nan entrevista ku tambe nos por wak tambe ki nos por hasi tayernan di kanto tambe. Dus laga nos wak ki nos por nifiká pa otro, pasobra e plataforma ki ta ei souiso tambe pa sostené hóbennan manera bo sa hasi. Dus si bo tin ideanan nos ta nos ta open pa kòmbersá den esei tambe Shayo. Sigur, lo mi apresiá sigur anto lo mi nos lo tin kontakto ku otro. Ok, ey Shayo danki. Danki Shayo. Felis nochi. Felis anochi. Bon nochi. Wow, esei tabata Shayo Bexo Boxhoven, no Bexo, Boxhoven, tremendo. Sí. Tremendo hoben. Sí, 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 E manera sí, ku e ta splika, papia di e kosnan ku e mes komo hoben a a siña, kon e tabata hambrá tambe pa siña, bo sa. Kon tambe e ta bisa tambe e e e e tambe ta tin su mala muchanan, pero bo sa yega un momento ku tambe di bo sa e tin ku kambia, e tin ku e tin ku mak uso di lokual ku el a bin mira ke tin, e talento ke tin. Anto mas ke ta geef aan tambe ku asta awoki mes ke ta bezig geef aan awor ku tin kosnan ta bin, esnan ta bin den bida. Pero e lokual ku mi ta agree ku el a menshoná tambe ta e never give up e. Sí, En a usa sí. e palabra por ta asina pero el a el a bo por a Sí. mir'é den dje, no mi ta un hende ku Sí. no ta give up. Pero bo sa kiko tambe, konosiendo Sheño desde laster añanan ku nos konosé, Sheño ta un hóben ku semper bai ta e ta stral positivismo. Bo sa, e ta un hóben ku si nunka bo no konosele, bo mir'é, bo top'é, e tin e positivismo, karisma, rèspèt, anto ora bo mir'é den su trabounan ke ta hasi, kanta, aktua, Kiko ku e por ta, tin asina un pashon, anto esei ta duna mi ègt bo sa pèchi af pasobra Shane ta un hóben. Sí, sí, sí. Anto e tin un disiplina pasobra pa tur lokual ku nos ke logra ta des ta ta eksigí disiplina. Ja. Anto Nos por bisa, wak, komo hende grandi, tin ora nos mes ta faya ku nos disiplinanan. No. Oh, despensa dushi. Ki bo ta? Hoben adulto? En ieder geval. No sinti bo, no sinti bo ofendi dushi. Pero en ieder geval, esnan ku ta komprendé kiko mi kier men ta ku komo hoben ta ta Exigí di bo disiplina pa bo por logra stapnan, pasobra no sa cu nada nada no ta pasa shonnan por nada. Nada bon bo ta hairu, bientu, esey so ta gratis, solo ta sali, pero for de rest tur cos bo tin ke haci algu p'e. Anto si Shaño no ta un hoben disipliná, tur eseynan e no ta tuma lugar. Anto p'esey pa ami ta un Un honor di mira ento no Sheño so, tur nos hobennan. Sí, anto esei mi ke bisa tambe. Wak, Tur. wak, den e kaso di Sheño, anto esei mi ta agree tambe, den e kaso di Sheño, e a rekonosé su talentonan. Korekto. Pero mi ke bisa bo tambe ku ta mirando nos awor aki, abo tambe tin un talento. Abo tambe tin un talento. Anto e úniko kos ta di diferente den abo ku Sheño, ta ku Sheño a rekonosé di dje. Korekto. Por ta abo rekonosé di bo ainda. Anto, tambe ta importante tambe lo bo rekonosé, en bèrdat, sòru pa bo tin hendenan korekto rondó di bo. Sí. Environment mester ta algu korekto. Konektá ku Wak, e un di su kantikanan tabata Legria Yega. Ta asina Promé kanshon. Sí, sí, ta promé Ey, esaki tabata Sheño. Ey, feliz anochi. Tur nos hendenan, un bia mas nos tin un programa no, bo sa, tremendo, tremendo un bia mas. Wak nos otro siman ku Dios su poder, um, shine light i kòrda, si bo ta na Kòrsou, um, um, Ey, ma loke ta puntra, ma puntra loke ta puntra, unda nan pone karchi? Sí, Wara, wara, unda nan pone No, karchi? Sheño Nos bai bai kau. buska No, Sheño. Sheño te, Sheño te, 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 wala. En bai ainda. Sheño, tanki jobo bai ainda. Unda nan pone karchi? Bon, nan por haña karchi na Corswell Store, serka Riangelo Escordina na su store, òf nan por um, message nos riba Facebook, um, Shenio Boxhoven, um, òf nan por bel mi, app mi na number 515 33 87. 515 33 87. Te bolbe ripití, 515 33 87. Òf nan por pasa na Corswell Store, òf serka kualke un dje aktornan ku mi a menshoná awor. Òf message mi riba Facebook, Shenio Boxhoven. Sí, nos a kai pone aki. Sinku dje sinku, tres tres ochenta i shete. Ocho shete. Ocho shete, sí. Anto nan ta haña un karchi òf nan ta bai tambe na Kumpra karchi. Nan por kumpra karchi, sorry. So, nan ta bai tambe ora e Corswell ku ta na Zeelandia. Zeelandia. Sí. Ok, ok, ok. E great. Shete sinkuenta, mi a probechá pasobra a sobra algun karchi so mas. Dus nos a, e karchi a kaba eigenlijk, pero nos a buta dies mas èkstra pa tur hende por probechá di dje. Anto ki dia e e presentashonnan ta Sheño? Djabièrnè, djasabado? 25, 26, kual ta djabièrnè, djasabado, djadumingu aki. Dus aki tres dia. So so, so so. So, si. Despues di e e desishonnan di gobièrnu nos a wak ki dia mas nos a sigui buta mas. Pero te ku ainda eseinan so. Ok, ok. Shonnan, bosan koperá ku nos hóbennan. Kòrda bo, nan ta hasi esaki di nan kurason, manera Shai a bisa, nan no ta wak kanashi, nan no ta wak nada, pero nan ta hasiele pa yuda, ta parti di komunidat, pa invertí pa bo tambe por tin un un momento agradabel, plasentero, bai sostené nan. Sí, bo sa to, en berdad bo sa tin diferente tipo di comedia, cada hende gusta nan tipo di comedianan, Sí, sí, pero mi sí. gusta como comedianan aki bo sa, No, nan, Shai, nan nan, keda nan tin miedo kosnan nan, positivo sí, ta bin. no pi palabra malo ta wordo papiá, No, no, ku no, tipo di no, kosas no. así. No, nada, Eh, nada. nada Nada, mes, nada, nada no tin mes, cuenta hopi, nada. nada, nada, nada. No. No, ni un palabra pa menshoná. Dus Sí. es ta Correcto. ta promové tambe pa hendenan sa. Pasobra tin hende ta bisa, ay no, ay no, atrobe, atrobe lo bisa un püt, atrobe lo bisa un püt. No, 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 no. Mai por bini, um, tanta por bini, tio, hasta e hóben ta bisa ma promové fi 12 aña bai ariba. Tin algun ta bisa, ey, ta ku hende grandi, pero no ku ta wòrdu papia ni hasi. Dus 12 aña bai ariba por bin wak e obra aki. Ok, hopi tremendo como sa bisa così. Sí. Danki Jobo no bai, bo sa Dios ki te bom. Jaime, você não se vai boa noite, então Hola. nós quero que te contacto. Ei, mensen, você não está vai aqui. Tava um placer. Sí. Conosco tava ter um dia mais. Um, junto com o de programa Shining Light, um, corda, share, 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 assim por favor. Share o programa aqui. Share, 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 pa mais gente mira, um, você o programa e também o mensagem. Ora bo tene, ora bo tene vooral van começamento te na final lo bo tene un mensahe den dje. Anto esei pa nos ta importante, e mensahe. Mi kasá, nos ta bai aki? Sí, nos ta bai. Danki, tabata un placer. Danki ku boso a permití nos yega te kaminda ku bo ta. Anto laga nos bisa te otro siman ku Dios ke. Pasa bon anochi pa esnan aki na Kòrsou, pasobra kinan nos tin, òf na Hulanda, nos tin djesnor, i esnan na Kòrsou tambe un felis anochi pa bosnan ainda ku ta bai drumi, nos ta bai drumi aki. Felis nochi!